Hoy haré el tutorial de cómo hacer el sonido de las tripas. Para esto voy a utilizar un espacio que no está tratado acústicamente, pero es una habitación pequeña la cual no genera mucha reverberación. Los equipos que utilizaré para grabar este tutorial son grabando con la cámara 1080p y 60 fps, el Huawei Y9 2019, y con el micrófono integrado en un celular que es el Huawei Y9 2019 también. Para recrear este sonido voy a utilizar el siguiente elemento, un melón, y es lo único que hay que utilizar para recrearlo. Ahora para grabar las tripas utilizaremos las manos y el melón. Para esto haremos la siguiente dinámica.